20 mars. Je n'ai jamais rêvé de devenir mère. Pas que je déteste les enfants, non. Mais cela n'a jamais fait partie de l'idée que je me faisais de l'épanouissement d'une femme, de mon parcours sur Terre, ni des besoins de la planète. Le jour J, il fait beau. Et je dirais même plus, il fait beau. Le soleil brille de toutes ses forces, un feu de joie, une explosion des possibles. Je suis excitée par la vie, par ma vie, et j'aimerais faire un cadeau à l'univers pour l'en remercier. Tout de suite. La lumière me monte à la tête, une joie d'origine inconnue me submerge et ma décision est prise. Aujourd'hui, je vais faire un enfant. 3 avril. Le bleu de la nuit me parle, ses ailes me reconnaissent et m'appellent. Me rassemble. Je crois m'y entendre, me savoir, me reconnaître à tâtons. Je crois pouvoir m'y dire, cette approximation d'être, ce paradoxe confidentiel, ma participation involontaire aux humains. 26 décembre. Je me félicite de ne pas avoir nommé mon enfant avant sa naissance. Tout lui reste encore possible, malgré l'accouchement. Le mauvais œil tremblote. La malédiction maternelle ne pourra rien contre une vie sans nom lors de l'accouchement. Et ces millions d'années d'humanité n'apposeront pas le sceau d'un cliché sur sa figure à la sortie de ma vulve, à l'accouchement. Après tout, mes beuglements sauvages sans dédicace me concernent. Cet accouchement, tout comme la durée de l'éternité que je découvre à ce moment-là, un cliché à mourir d'ennui ou de douleur. On apprend des tas de choses avec nos enfants. Ma fille n'est pas encore née, qu'elle a déjà tout compris de moi. Malgré la torture moyenâgeuse, très éloquente, que m'infligent pendant des heures ces allers-retours narquois, je mettrai des années à saisir cette première leçon, une violente indécision d'accoucher de moi-même. 1er décembre. Non, rien de rien. Je ne regrette pas mon exil généralisé, de ne pas être une femme fatale, de m'identifier à un trousseau de clés perdues, d'explorer la honte et de fouiller dans le déni, de venir d'un autre temps, d'avoir des cheveux lisses et des pensées tordues, d'avoir aimé à en crever le cœur, de savourer l'insaisissable, d'avoir sniffé la colle et pas aimé le champagne, d'abhorrer la plage. De fuir mes talents, d'avoir fait des enfants et pas la guerre, d'être toujours en route et jamais arrivé, de refuser de savoir, de me nourrir de la périphérie, d'errer souvent, de douter beaucoup et encore, de vivre de brume et d'espoir. Non, rien de rien.